Gotigana na yubonongo ikase county ya Nyamira tumena no mulekito Jabu Maangi ni gago tumanye buna basubati kurase county ya Nyamira ni goli tukulia rabakorokorobekana komurembe ase county yokanyara kwe murunganiriye nchere bikore bya bana bake abanyaroka barokane gutachiruanse ekibateberekere maminchanneli chiko ni gobono baganiriye kere bikore bingabune bigokorekana egetambukoro kya bwango koiro roboti rwa senchera yobwekirano Maiga yogo kina gwekerengo kia bana bago chigonkigwa nigo abangina kurwa se county Nyamira barobekana igoro yenganeye mboro kia ogoichana okonene nagoteba nigo babwate obororo obonene asengencho yenganeye yogoichania gakie tokolera bunabangina kiagera eke bine bikone mbianya kororekana rinde abagaka babeire bobe tari bagaka boka abamura bonsi babeire bobe mbagi kelia enganeye asebasa babasacha batabwati chimbwa chingiya gutwara amasikanigo chia saba na chinyaruka twachira igabu n'abakungu kurwase county ya Nyamira tokorera na gukura n'abasacha kagi totigera abimwane bibyete binyaroke bike ebine bire binyaroka byaito ebine bire abacho korobaito ende bikine na bire bicho gutwara egesa kukyamambya. The vice in Nyamira County, and I know it's a social vice affecting our young girls. My colleagues have said it, but in Nyamira County within 1 month we have about 5 cases. Wacheni mtoto msichana. Mtoto msichana si mwanamke. Mtoto msichana ni ngao ya kesho. Kwa sababu tunaambiwa kwamba a homestead without a daughter is like a river without a source. Yes. Mbona mnaumiza watoto wetu ambao ni vizazi vya kesho na viongozi wa kesho? Heshimu hao wana watoto wasichana. Mbasaba serikali kuirige tambukiro kya bwango elinde gotanga okugendera kwinganeye tokonywe serikali yaite tokonye kurweria nkago ikenene abanda gwekero babwaturu bae gwe discipline egetambo kero keirwe ekiagara abana banyaroka nabwegesa kukyamambya tubano twatire gotebya serikali gaki etokonye asamanganaja abana bakolepigwa ebina byasirera iga Nyamira iga chibesa chiarugo monto na indochaka bono tokumetinange konekieke gaki abasaja serikali tore gosebe serikali omweshimiwa Ruto Mata Koome serikali engima rijiko libe kuri kangu kwa sababu hata mbere kere bato chandire kurwa se county ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.